Kidam tang ningkan surihinira Krisir kep aningkan ahut Karbiang Autonomous Council pen Daythor Dehuri Rongbongkhat Atowar CPM DK roads 43,500 meters pen 48,000 meters and SOPD scheme pen Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghangla pen MP Horen Singh Be Piyus Hazarika EM Richard Tokbiatum Long A Somponlo La pen kidam tang MLA Dr. Numal Mumin pen Kilik ahut kachicha ka ting pen 13 crores atangka pen tenders peklang ponsi akam pangcheng ponlo. Bangso long ekisom ponahut Karbiang Autonomous Council atum pen kaningjia tingki ningkan surihini rak trainer kepen surihini rak krisir kep aningkanang bong patang pondeji pusi Karbiang Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang pen ningje ponlo. Lasohut MP Horen Singh Be Piyus Hazarika EM Richard Tokbiatum chetong dunsi long e somponlo. Bonta kidam tang ningkan pho MEC Richard Tokbi Karbiang Autonomous Council along serang hoi ingidun te pen non puanta Dwarbaguri constituency along Daythor Dehuri Rongbongkhat Dulamara Kahora Baguri lapen tiring towar kidam kebang kijoy keji aphat non puanta kasilam ji aphat abik pinlang lapen kidam tang MLA kinigahu Dr. Numal Mumin pen kachicha kating pen Daythor Dehuri Rongbongkhat atowar aphan Crore cricket home atangka pen tenders call pen akam stami chingponlo. Lasohut upper dehuri kudam sinar arong along pen nang chengsi kupi koson peloni non puanta akamabang kang ton pon thukojo dehuri Daythor Rongbongkhat araratum towar kidam kebang kisung hektik amlo. Skulo ke charli also marla pen kiso kiun e hut hospital ka chepon kisung thetan anpinlo. La sila puson radapan kachong thui kachobai akam ki claim pona bangke Daythor Dehuri Rongbongkhat aradatu ningduklo pusi ningje ponrikti. News report Karbiang Long Live.